بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى. ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، مشاهدينا الكرام، أرحب بكم أجمل ترحيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna-muna, manga kataw-taymanghuran, hitukbal taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in pagsarang-sukul iban pamudji kaniya sin panghidayat niya kātu'niyu mari pa agama Islam. Manga kataw-taymanghuran, in agama Islam ini, bang ini baugbugan taniyu, agarun taniyu in kabayaan sin Allahu Ta'ala iban sin Rasul niya sallallahu alayhi wasallam, hikasannang kātu'niyu dayn di ha dunya, labi luba na tuud ha adlaw akhirat. Tumtumun taniyu, manga kataw-taymanghuran, in dunya ini na bukun ini hula' kakkal. Sabab in ini kunu' waktu magbutas iban sin manusiya'. Duun na ka manusiya' in makauna mutas, muwi' na siya pa rahmatullah, amuin mapatay na in manusiya', hikabin niya na in dunya. Atawa isab dunya in amuin mamaid, mutas dayng ha manusiya', amuna in abutan na sin adlaw kiyamat. Manga kataw-taymanghuran, in adlaw kiyamat, in ini pakaradjaan dakula'. Sampay biyayta' kātu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha kaayat-ayatan niya ha lawm Qur'an, damikkiyan in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siyuysuyan kitaniyu sin kahalubiluhan sin adlaw kiyamat. Pakaradjaan dakula', manga kataw-taymanghuran. Hangkan na in Allah Subhanahu wa Ta'ala nagpapara siya manga alamat sin masuuk na in adlaw kiyamat. Ha supaya in kitaniyu manga bariman, amu in makapangannal marayaw, mabuhi' in pangatayan miyamatay, makatumtum in manga naliligap sin pag-ibadat, sin pagtawbat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabab karna' masuuk na in adlaw kiyamat. Tanda' niya in Allah Subhanahu wa Ta'ala, biyabayta' niya kātu' ha lawm Qur'an, اقتربت الساعة وانشق القمر. Masuuk na, simuuk na in adlaw kiyamat. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta' amu in waktu yadtu, piyakita' pa manga tau kupur in bulan nasipak dayn ha kawasa sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na in ini, manga kataw-taymanghuran, alamat tanda' sin in adlaw kiyamat masuuk na, malayu' na in amu in tiyaykuran sin waktu, in susungun tiyu'-tiyu' da kuman. Sampay itung sin manga ulama, dayn ha manga salaggu'-laggu' alamat sin masuuk na in adlaw kiyamat, amu in waktu pagdaak sin Allahu Ta'ala pa Nabi taniyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam bilang Rasul niya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na dayn di ha ini, biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, بعثت أنا والساعة كهاتين. Naraak aku, laung niya, iban sin adlaw kiyamat, biya' ini hantang. Nag-aabay, subhanallah. Nag-aabay, manga kataw-taymanghuran. Biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na in ini 1400 labi tahun na in limabay. Biyadiin na ha kahalan masa taniyu ini. Tantu na sadja magduruhun na in suuk sin adlaw kiyamat. Dayng ha manga alamat niya, manga kataw-taymanghuran, amuna in paglahu'. Mataud, biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, banda', bilang banda', manga alamat, siwi'-siwi', sin manunjuki masuuk na in adlaw kiyamat. Dayng ha manga alamat, manga kataw-taymanghuran, sumabbut kitaniyu, in amu in tumaud na in linug ha ginlupaan, ha gumi, mataud na. Biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لا تقوم الساعة حتى تكثر الزلازل. رواه البخاري. Di' tumindug in adlaw kiyamat sahingga tumaud in manga linug. Riwayat Imam Bukhari. Masa taniyu ini, manga kataw-taymanghuran, piyagkasakupan taniyu, piyagkarungugan taniyu ha ka-news-newsan, ba'gu-ba'gu yaun ha Jakarta. Subhanallah. Linug. Na in ini, dayng ha manga alamat sin masuuk na in adlaw kiyamat. Mataud pa, manga kataw-taymanghuran, sumabbut pa kitaniyu, dayng ha manga alamat, siwi'-siwi' sin masuuk na in adlaw kiyamat, in sumaplag na in dusa ganda riba, in zina, iban sin pag-inum sin alak. والعياذ بالله. Biyayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, بين يدي الساعة يظهر الربا والزنا والخمر. رواه الطبراني وصححه الألباني. Hari pa jumatu in adlaw kiyamat, dayng ha manga alamat jumatu before sin adlaw kiyamat, tumampal na in dusa ganda riba. Masa taniyu ini, manga kataw-taymanghuran, yan na in manga pawn shop. Naglatag na, tiyap-tiyap kawman awn in mangi' para in diya ini, manga Muslim, in amu in nagparagan sin manga usaha biya' ini. Amu in yaun dayn duun haun in ganda riba samata-mata pag-interes. والعياذ بالله. Zina damikkiyan, tumampal na iban sin pag-inum alak. Masa taniyu ini, makarungug kitaniyu Muslim, di' kumaun sin sattuwa babuy, tabiya' da kuman. Sumagawa', uminum, tumunghab sin alak. والعياذ بالله. Na in ini, manga kataw-taymanghuran, dayng ha manga alamat siwi'-siwi' sin adlaw kiyamat. Amu in biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, بين يدي الساعة يظهر الربا والزنا وشرب الخمر والخمر. Makauna, jumatu hari pa maawn in adlaw kiyamat, amu in manga parakala' ini. In yadtu, manga kataw-taymanghuran, kaibanan sadja. Na masabbut taniyu ha waktu dum ini, amuna in pangadjian taniyu. Tungud sin paglahu'. Iban sin manga sunnat hihinangun ha waktu sin lahu'. In paglahu', manga kataw-taymanghuran, in ini dayng ha manga alamat damikkiyan sin masuuk na in adlaw kiyamat. Sabab in adlaw kiyamat, labayun lahu'. Amu in malawa' in sahaya sin bulan, maig in saynag sin suga, maig, manga kataw-taymanghuran. Biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amu in ayat biyasa taniyu, ha in duun, يسأل أيان يوم القيامة. In manusiya' mangasubu bang ku'nu ta in adlaw kiyamat yan. Na, parman sin Allahu Ta'ala, sambag, فإذا برق البصر, apabila mamuliat na in pangatud, in mata pataas, amu in mapatay na in manusiya'. وخسف القمر, iban lahuun na in bulan, وجمع الشمس والقمر, mapun na in suga iban bulan. يقول الإنسان يومئذ أين المفر. Sampay in kahalubiluhan ha waktu ini, adlaw kiyamat, makapamung na in manusiya', pakain na kitaniyu maguy. Makapamung na in manusiya' ha waktu adlaw yaun, adlaw kiyamat. Sabab maig na in sahaya sin bulan, amu in lahuun laung ta. Na biya' yaun, manga kataw-taymanghuran, ku'ni sa awn sung jumatu lahu'. Itung dayn ha manga salaggu'-laggu' lahu' sin dunya, amu in pagtawagun nila super blue blood moon. In ini paglahu' sin bulan, maig in sahaya niya. Magjatu ini sakahaba' 100 kayman tahun in amu in lahu' ini. Pagtawagun super blue blood moon. Lahu', lahuun in bulan. Na ini ini, manga kataw-taymanghuran, tumtumun taniyu, in ini manunjuki sin kawasa, sin kabasaran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in siya in tag-amulahi sin manga pakaradjaan, dayn di ha dunya, dayn ha langit namayan pa hinlupaan gumi, in iyan katan dayn ha kawasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pula'-pula' mu in bulan, maig in sahaya niya, manga kataw-taymanghuran, lahu'. Manunjuki sin kawasa sin Mahasuchi Mahatinggi Tuhan Rabbul Alamin, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na in ini, manga kataw-taymanghuran, panghimati, pagpatumtum, pamuga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa manga ipun niya. Ha supaya in manga ipun niya magtawbat, mangayu' kaampunan, magtag-ipun, mag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' manglaggu' pa kabasaran sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hikmat, manga kataw-taymanghuran. Panghimati pa manga pangatayan naligap na. Pangatayan miyamatay na. Dayn ha panumtum pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Paawnun sin Allahu Ta'ala in paglahu' biya' ini. Ha supaya in manusiya' makapangannal in awn in adlaw kiyamat, amu in katan kitaniyu ini muwi' madtu, mabaya' kitaniyu iban sin di' usug babai, maas bata', taga kawasa iban sin way kawasa. Muwi' madtu katan pa adlaw kiyamat. Amu in hisabun kitaniyu dayn didtu hadtu, sin hinang taniyu, bang kitaniyu timunay ra sin pag-ibadat, maksud piyagpapanjarian kātu'niyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manga kataw-taymanghuran, panghimati dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ha supaya in kitaniyu di' matipu sin kabuhi' dunya ini, amu in patiyu'-patiyu' in iyahamparu taniyu na sadja kabuhi' dunya. Adapun in kabuhi' adlaw kiyamat, adlaw akhirat, napahil-pahil sin kitaniyu. Masa bihaun, manga kataw-taymanghuran, nangamdus in manusiya' sin kabuhi' dunya, in pag-ibadat, piyahil-pahil niya. Dayn ha sabab yadtu in Allahu Ta'ala, magpaawn siya paglahu' biya' ini, ha supaya in manga anak apu' Adam, mabuhi' in pangatayan, in pangannal sin awn in adlaw kiyamat, awn in Allah Subhanahu wa Ta'ala kawasa, amu in diyaraak sila mag-ibadat kaniya. Manga kataw-taymanghuran, in lahu' ini jimatu ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam nakaminsan da. Suga, naig in sainag niya. Na dayn di ha ini, manga kataw-taymanghuran, bilang manga bariman, nagdaraawa kitaniyu manga bariman, na dayn di ha ini umupi, mapat in patut hinangun taniyu, umupi kitaniyu pa Nabi taniyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sin manga sunnat hihinangun ha waktu sin lahu'. Sabab biyayta' sin Allahu Ta'ala, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Sabunnal tuud, yan awn duun kaniyu suntuan sarayaw-rayaw manga bariman. Amuna in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Suntuan sin katan bariman in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na ha waktu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, unu in hinang sin Nabi taniyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Way na dugaing, manga kataw-taymanghuran, in Rasul sallallahu alayhi wasallam na himinang sin ibadat hikasuuk pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagpatikupu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha waktu jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, naig in sainag, liyahu' in suga, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, فخرج فزعا يجر رداءه. Gimuwa' in Rasul sallallahu alayhi wasallam ha hal miyumuga' in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sabab pakaradjaan dakula' ini. Alamat sin adlaw kiyamat masuuk na. Sampay in Rasul sallallahu alayhi wasallam, kiyabayta' kissa, naguyud pa in rida niya. Amu in tamun pataas. Awn saan amu in laung ta mag-ihram biya' yan, amu in dapit pataas yadtu kakana', rida in pagtawag niya. Naguyud pa, manga kataw-taymanghuran. Sabab sin amu in hanggaw sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Unu in hinang niya, nag-us-us siya, miyadtu pa masjid. Ampa siya nanawag-tawag dayn didtu hadtu, الصلاة الجامعة. Nanawag-tawag pa manga kasahabatan, bangsa Muslimin, in magsambahayang, sambahayang lahu'. Amuna ini, manga kataw-taymanghuran, dayn ha manga salaggu'-laggu' siyunnat kātu'niyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha waktu sin lahu', in kitaniyu magsambahayang salatul khusuf. Amu in sambahayang lahu'. In hukuman niya ini sunnat muakkada. Amu in sunnat nakalandu' tuud, piyagmarayaw sin sara' hinangun. Amu in mapatut tuud hinangun sin kitaniyu manga bangsa Muslimin, nagdaraawa bariman. Sunnat muakkada. Sumunud na siya pa wajib, manga kataw-taymanghuran. Mapatut taniyu tuud hinangun in amu in pagsambahayang lahu ini. Hangkan na in manga kaulamaan taniyu, hafizahumullahu jami'an, ha Ulama Council of Zamboanga Peninsula, nagsiril ma'sun sila sin January 14, 2018 yaun, Al Husna Building, sampay kiyapagmupakatan nila in amu in magsambahayang kitaniyu sama-sama. Manga bangsa Muslimin, dayn di ha lawm daira sin Sambuwangan, sin sambahayang lahu ini. Bilang laung ta Ihya'us Sunnah, pagbuhi', atawa bang ha bahasa Anggalis, reviving the Sunnah, pagbuhi' sin sunnat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, amuin magsambahayang, sambahayang lahu. Na nagsiril ma'sun in manga ulama taniyu ha Ulama Council of Zamboanga Peninsula. Amuin parhimpunan sin manga ulama taniyu. Dayn di ha lawm daira sin Sambuwangan, iban sin kapupuan niya, ha pag-uhanan sin guru taniyu, kalasahan, biya' na sin ama' ku, hi Alim Muhaymin Sakili, iban sin hi Apa' Tuan Alim Jamal Munib. Ulama Council of Zamboanga Peninsula, na yan da piyu-post nila ha page nila biyan, ha Facebook, sin amuin magbulansang partawagan kātu'niyu katan, in buhiun taniyu in sunnat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam magsambahayang lahu. Na in katan kamasjid-masjiran, labi luba' na in kamasjid-masjiran ha babaan sin Ma'had Moro Al-Islami, insya Allah subhanahu wa ta'ala, awn yan magsambahayang sin amuin sambahayang lahu. Sakurang-kurang laung ta kumugdan ini January 31. Amuin dum Hammis. Lisag 9 tunga', ay lisag 9 sin dum na magpun na ha masjid Albaa ini. Lisag 9 sin dum Albaa, adlaw Albaa, magpun na ha masjid. Yan da in manga kaguruhan taniyu ha Masjid Jami Santa Barbara, yaun da in duun haun, hi Apa' Tuan Junaid Musa, iban hi Apa' Tuan Alim Zakaria Muhammad. Al Husna Building didtu ha Boulevard, yadtu dayn didtu hadtu, in amuin mag-imam dayn didtu hadtu, hambuuk alim taniyu dakula', biya' na kan Apa' Tuan Muhammad Tahir Jamail Saleh. Na katan kamasjid-masjiran, awn yan manga kataw-taymanghuran, bilang laung ta, tumunay sin siyunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, pagbuhi', reviving the sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amu yan manga kataw-taymanghuran, mapatut taniyu tuud hinangun ini in sunnat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Sabab in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagbibin da isab hadis niya, إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله. Bunnal tuud in suga iban sin bulan, in duwa yan tanda' alamat kaayat dayn ha manga ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin kawasa niya, sin katunggal niya, wayruun sakutu, amuin isa-isa niya tunggal, way sakutu mag-amulahi, sin amuin duwa tanda' yan, suga iban bulan. إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله. Bunnal tuud in suga iban bulan, duwa alamat, tanda' sin kawasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun sakutu niya hangsulag unu-unu dayn ha manga alamat, tanda' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. sin bunnal tuud awn in Tuhan Rabbul Alamin, Allah Subhanahu wa Ta'ala. لا يخسفان لموت أحد ولا لحياته. Bayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, sabda niya, di' yan lahuun in duwa yan ha sabab sin awn miyatay hangkatau atawa awn piyagbata' siyu-siyu na manusiya', tau dakula'. Wayruun, di' yan lahuun. Sabab in ini manga kataw-taymanghuran, dayn ha manga pamatal sin sara' taniyu agama Islam, sin i'tikad kabatalan. Awn dayn ha manga manusiya' nag-i'tikad sila bang lahuun biya' yan, na sabab awn miyatay tau dakula', atawa awn piyagbata' tau dakula'. Na ini ini biyatal sin sara'. Sabab in lahu', in iyan dayn ha manga maksud panghimati, pamuga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu anak apu' Adam, ha supaya kitaniyu magtawbat kaniya, ha supaya kitaniyu tumunay sin pag-ibadat, panghimati, pagpatumtum sin awn in adlaw kiyamat. Bukun karna' awn miyatay atawa awn piyagbata' tau siyu-siyu na. Amu yan manga kataw-taymanghuran. Na dayn di ini biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, فإذا رأيتم ذلك فصلوا فافزعوا إلى الصلاة. Bang yan kita' bat naglahu', naigin saynag sin suga naka atawa naigin sahaya sin bulan, liyahu', na pag-us-us kamu, sabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, pagsambahayang. Amuna in sambahayang lahu', laung ta. Bin katu' pusaka' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. فافزعوا إلى المساجد. Pag-us-us kamu, sabda sin Nabi alayhi salatu wassalam, pa manga kamasjid-masjiran pagsambahayang. فافزعوا إلى ذكر الله ودعائه واستغفاره. Pag-us-us kamu, sabda sin Nabi alayhi salatu wassalam, mawn pa manumtum pa Allahu Ta'ala. Mangayu' duwaa pa Allahu Ta'ala, magpatikupu kaniya. Iban sin mangayu' kaampunan, magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in lahu', in maksud niya, pamuga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. يخوف الله به عباده. Hipamuga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in lahu' yan pa manga ipun niya, ليتوبوا إليه. Ha supaya sila magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. ويستغفرونه, sarta' mangayu' kaampunan, duhungan na in pardusahan, maksiyat pa Allahu Ta'ala. ويعبدونه, di' na isaban in manga pardusahan pagsusunan, sarta' tumagna' na mag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. ويعظمونه, sarta' damikkiyan manglaggu' in manga anak apu' Adam sin kawasa sin Tuhan Rabbul Alamin, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Biya' yan manga kataw-taymanghuran in bin katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Magsambahayang, sambahayang lahu', magpatikupu pa Allahu Ta'ala, mangayu' duwaa, mag-istighfar. Hambuuk riwayat, فإذا رأيتم ذلك فادعوا الله وكبروا وتصدقوا وصلوا. Bang niyu kita' naglahu' na, na pangayu' kamu duwaa pa Allahu Ta'ala. Pagpatikupu kamu. Pagtakbir kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misan, sumagawa' misan di' na pakusugun biya' ini pagtakbir. Amu in kitaniyu na sadja manga kataw-taymanghuran, tumakbir kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta' pagsarakka kamu. Iban pagsambahayang kamu, sabda sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bin katu' manga kataw-taymanghuran. Pataurun taniyu in ibadat pa Allahu Ta'ala, pagbasa Qur'an, magdikir pa Allahu Ta'ala, magtahalil kita la ilaha illallah. Sabab in yan, pagpatumtum dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa manga tau naligap na, nalupa na pa Allahu Ta'ala. Panghimati pa manga pangatayan miyamatay na. Amu in malamma na tuud in pag-iman nila. Kiyalupahan nila na in adlaw kiyamat. Na yan in amu in laung ta lahu panghimati dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha supaya ramayan amu in makapangannal mabuhi' magbalik in pangatayan sin manga bariman. Na biya' yan manga kataw-taymanghuran, in bīn katu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, magsambahayang, sambahayang lahu. Ini ini katan siyunnat, amu in marapat tuud, mapatut tuud hinangun sin kitaniyu manga bangsa muslimin. Sunnat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Awn yan laung ta isab pangaddatan sin bangsa taniyu bang waktu maglahu, laung ta magtimbak pataas, timbakun in langit, atawa magkimbu', magtuktuk, magkuan, magkimbu' sin manga tungkang. Na in yadtu manga kataw-taymanghuran, ini ini bukun na bīn sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hati niya bukun na ha sara', guwa' sara' na ini. Laung ta liguun biya' yan. Ini ini manga adat sin manga bangsa taniyu. Liguun in manga burus biya' yan bang waktu lahu, sabab ha supaya laung niya di' kugdanan in anak yadtu sin manga ila. Ilahan in manga pamayhuan. Na liguun yadtu, na wayruun yadtu parsugpatan manga kataw-taymanghuran. Sabab nasabbut taniyu na in maksud sin lahu, in iyan panghimati, pagpatumtum sin Allahu Ta'ala, iban pamuga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya kitaniyu magtawbat kaniya, mag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan manga kataw-taymanghuran. Na in awnun taniyu, amu na in bīn katu' nasabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, amu na laung ta in magsambahayang, sambahayang kusuf. Na ini ini manga kataw-taymanghuran, bissarahun taniyu in hantang niya, sabab di' taniyu ini kabiyaksahan. Na insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in dumihil kitaniyu, hati niya, hatihun taniyu, biya' diin hantang niya sin pagsambahayang lahu. In ini, duwa rakaat, upat in ruku' niya, upat in sujud niya, upat in Fatiha niya. Wayruun pag-adan, wayruun pagkamat. Amura in umiyan kita as-salatul jami'ah. Biya' sin hinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Nagsambahayang sila jamaah. Amu ini in afdal manga kataw-taymanghuran. Sumambahayang kitaniyu jamaah pa masjid, sambahayang lahu. Way ra piyag-agan sin usug iban babai. Biya' na sin kaawnan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, nagsambahayang sila iban sin manga kasahabatan niya usug babai. Na in waktu niya amu in apabila tumagna' na in lahu sampay حتى ينجلي, sampay maig magbalik na in amu in sahaya sin bulan. Na, dayn di katu' manga kataw-taymanghuran, amu na laung ta in amu in piyagmaupakatan sin manga ulama taniyu sin pagmiting adlaw yadtu ha Al-Husna Ulama Council. Lisag 9 sin dum, magpun na kitaniyu ha masjid. Na dayn duun ha yaun, baya-baya manga lisag 9 tunga', magtagna', insya Allah subhanahu wa ta'ala. Amu in tumagna' na laung ta, in amu in sambahayang lahu. Sa' lisag 9 sin dum pa, didtu na kitaniyu ha lawm masjid, magdikir kitaniyu, magduwaa pa Allahu Ta'ala, magtawbat, magbasa sin Qur'an, magsarakka, magmaap-miyaapi. Sabab in iyan na pagpatumtum sin Allahu Ta'ala kātu'niyu, sin in kitaniyu subay tuud maglugtu', mag-ibadat kaniya, magsaddiya sin adlaw kiyamat. Tinggalan in amuin pagligap, kaligapan. Sabab in adlaw kiyamat masuuk na. Piyabayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ini dayn ha manga tanda' alamat sin masuuk na in adlaw kiyamat. Amuin paraawnun niya na in paglahu' manga kataw-taymanghuran. Na in hantangan niya duwa rakaat. Muna-muna laung ta biya' yan, panagnaan rakaat yadtu, amuna laung ta magniyat kaw sumambahayang sunnat ini duwa rakaat, sambahayang kusup, karna' sin Allah Ta'ala, di' mu na lapalun biya' yan, ha lawm pangatayan mu na sadja, mu karna' sin atay mu. Lillahi Ta'ala, karna' sin Allah Ta'ala. Mu karna' sin atay mu, di' mu na lapalun. Humug takbir, duwaa istiftah, magpatiha, pag-ubus, in ayat basahun mahaba'. Mahaba' manga kataw-taymanghuran. Biya' sin kaawnan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, Suratul Baqarah. Na bang kagausan taniyu, amuin hafiz kitaniyu biya' yan, na Surah Baqarah, biya' sin kaawnan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Na bang sawpama, bukun kitaniyu hafiz biya' yan, na diin-diin na in kagausan. Ma-memorize sin kitaniyu, maman mahaba' in ayat basahun taniyu. Na bang awn hafiz, na amu yan in mapatut mag-imam. Surah Baqarah, kaawnan, biya' sin kaawnan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Pag-ubus yadtu, ampa rumuku', pagruku' biya' yan in ruku' niya, mahaba' da isab. In amuin ruku'. Way rasa niya, balik-balikan min سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. Ubus in imam umiyan na mag-i'tidal na, سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. Na di' pa yadtu sumujud. Ampa na in imam magpatiha na isab. Magpatiha na in imam. Pag-ubus in surah basahun niya, Surah Ala Imran. Biya' sin kaawnan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Hati niya, mas mahawpu' na dayn sin panagnaan. Pag-ubus yadtu, sin Surah Ala Imran, rumuku' na in imam, lamud na rumuku' in amuin manga jamaa, mahaba' da isab in ruku' niya, sumagawa' hawpu' na dayn sin panagnaan. Magsusung biya' yan, maghawpu' biya' yan. Bukun na biya' sin nakauna yadtu in haba'. Mas mahawpu' na ini. Ampa mag-i'tidal, سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. Ampa sumujud in imam. Biya' yan manga kataw-taymanghuran. Mahaba' da isab in sujud niya. Ubus ampa lumingkud ha gi'tungan. Damikkiyan mahaba' da. Pataurun mu na in duwaa mu dayn duun ha yaun. Ubus ha waktu nagsusujud kaw biya' yan. Ubus sumujud na isab biya' yan. Amu yadtu in panagnaan rakaat. Hati niya nakaduwa nagpatiha, nakaduwa nagruku', nakaduwa nagsujud. Ubus pag-ubus yadtu tumindug na isab biya' yan, hikaduwa rakaat na ini. Biya' yadtu ra in kaawnan hinangun. Biya' yadtu ra manga kataw-taymanghuran, hati niya, biya' da sin panagnaan yadtu. Amu na sadja magsusung yadtu biya' yan in ruku', amu in maghawpu' na biya' yan, maggagaan na in lugay sin amu in ruku', sin sujud biya' yan. Na biya' yadtu manga kataw-taymanghuran. Na insya Allah subhanahu wa ta'ala, wayruun da problema, awn da manga kaimaman taniyu, kaguruhan taniyu, amu in mag-explain kātu'niyu, sin amu in hantangan, sin amu in laung ta, sin pagsambahayang lahu'. Biya' yadtu ra manga kataw-taymanghuran. Na insya Allah subhanahu wa ta'ala, mura-murahan manga kataw-taymanghuran, amu in tawpikan kitaniyu sin Tuhan Rabbul Alamin, huminang, magbuhi' sin sunnat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amu in laung ta magsambahayang kitaniyu sambahayang lahu'. Susūngun ini adlaw Albaa, lisag 9 sin dum, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Sampay in waktu niya maig na yadtu biya' yan. Hangkan na tumahaba' in amu in sambahayang. Na bang sawpama naubus na kita nagsambahayang, masi-masi pa wala' nagbalik in sahaya, hati niya masi-masi pa in lahu', wayruun da sa niya in amu in magpatumtum, magdihil nasihat, in amu in imam biya' yan, biya' sin kaawnan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Sabab in Nabi sallallahu alayhi wasallam, pag'ubus nila nagsambahayang, timindug na siya, ampa siya nagpatumtum, nagnasihat pa manga kasahabatan, biya' na sin hadis nasabbut taniyu kaina yadtu, إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله. Bunnal tuud sabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in suga iban bulan, in duwa yan, duwa alamat tanda' sin kawasa sin Allah subhanahu wa ta'ala, dayng ha manga tanda' alamat sin kawasa sin ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sin awn tuud in Tuhan Rabbul Alamin way sakutu niya. لا يخسفان لموت أحد ولا لحياته. Di' yan lahuun sabab awn miyatay siyu-siyu na atawa awn piyagbata' siyu-siyu na tau dakula'. Dayng ha sabab yadtu, فإذا رأيتم ذلك, bang niyu kita' yan naglahu', na in awnun niyu, pagsambahayang kamu, pagpatikupu kamu pa Allahu Ta'ala, mangayu' duwaa, pagdikir kamu pa Allahu Ta'ala, pagsarakka kamu, pag-istighfar kamu, pagtawbat kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in yan, pagpatumtum, panghimati, pamuga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha supaya makapangannal in kitaniyu manga bangsa muslimin, manga manusiya' sin awn tuud in adlaw kiyamat. Na mura-murahan, manga kataw-taymanghuran, amu in tawpikan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magbuhi' sin sunnat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha susungun ini laung ta lahu' biya' yan. Sabab in ini manga kataw-taymanghuran, di' taniyu kaingatan. Adakala pagpuas sin lahu' ini, kiyamat na. Adakala pagpuas sin bulan, biyulanan 2018, tahun ini, kiyamat na. Hangkan na in manga ini magpaawn in Allah Ta'ala lahu' bilang panghimati ini sin masuuk na in adlaw kiyamat. Kaunu-kaunu yaun, diyungug taniyu, kiyasakupan sin manga kataw-taymanghuran taniyu labi-luba' na in manga nangadji' ha Madina, linugan in Madina. Subhanallah. Na in ini manga kataw-taymanghuran, introduction ini sin masuuk sin pagguwa' sin Dajjal. Ba'gu gumuwa' in Dajjal, linugan na in Madina. Subhanallah. Na yan, manga kataw-taymanghuran, di' taniyu kaingatan. Adakala in amu in adlaw kiyamat, ha tahun 2018 na ini. Dayn ha sabab yadtu, in kitaniyu na mag-us-us na kitaniyu magtawbat. Tumagna' na kitaniyu mag-ibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hari pa kitaniyu datungan sin amu in adlaw kiyamat. Sabab mahunit adakala dagpakan kitaniyu sin adlaw kiyamat, ha hal in kitaniyu simusulang pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na ha biya' ini kahalan, majuljana na kitaniyu manga kataw-taymanghuran. Majuljana na in amu in manusiya'. Na mura-murahan manga kataw-taymanghuran, tubtub di na sadja, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pangayuun taniyu pa Allahu Ta'ala, in amu in patattapun kitaniyu, dayn di ha lawm hidayat, mamaugbug sin sara' niya, sin sunnat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, sampay na sadja maabut in amuin ajal, atawa abutan na kitaniyu sin adlaw kiyamat, na mura-murahan, insya Allah subhanahu wa ta'ala, in kitaniyu nagpapangatayan, nagdara sin pangatayan, nagtataat pa Allah subhanahu wa ta'ala, bang biya' ini in kahalan taniyu, masannang kitaniyu, dayn di ha dunya, lappas kitaniyu dayn ha kahalubiluhan, ha adlaw kiyamat, amuna in manga tau bariman, nag-iibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala, mahuli tukbal namu' kaniyu katan, in salam duwaa, mura-murahan, piyapagbarakat sin Allah subhanahu wa ta'ala kātu'niyu katan, in pangadjian ha waktu dum ini. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على خاتم الأنبياء والمرسلين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.